wi judiciary rili, dɛn de tray in dɛn yon we, bikɔs if, lɛk we yu yɛri frɔm di spokesperson, dɛn go fes wit bɔku bɔku tin dɛn, challenges dɛn de, financial difficulties. Dɛn go tɛl yu se fɔ recruit judges, yu gɛt fɔ gi dɛn, yu no, mɔni, even from the lower court, the magistrates, if yu want fɔ recruit dɛn pipul dɛn de, i nid bɔku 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 mɔni. Ɛn dɛn nɔ go ebul fɔ du am witawt, yu no, mɔni we dɛn nɔ gɛt. Bɔt yu go aks yusɛf dis kwɛstyɔn. The judiciary itself de raise a lot of money, right? We yu go within the court system. Even though a did se di CJ dɔn tray fɔ du so many reforms, bɔt wi nɔ ivin muv frɔm wan stɛp yet. A kin put am da we de. Bikɔs fɔ lɛ, yu no, prizin, ɔ wi kɔl am correctional center naw, overcrowd da kayn nɔmba we de, I mean, i de bear a lot of questions. Wan, sɔm pipul dɛn de, dɛn kin jɔs kɛr go mata na kɔt. Na fɔ lɛ dɛn jɔs penalize di pɔsin, put am na Pademba Road. Dɛn abandon di kes. Dɛn nɔ go kam de, da pɔsin go de na da ples de, yu no, nɔbɔdi nɔ go de pe atɛnshɔn, pas lɛk we wi de tɔk bɔt di judicial week, ɔ di judiciary dɔn tek extraordinary tɛm fɔ go luk into dɛn cases, ɔ dɛn se prɛsidɛnt, yu no, di tɛm we i de gi in prerogative of mercy, yu go si na dɛn tɛm de bɔku bɔku pipul dɛn go rilis dɛn. A nɔ fil se na dɛn tin dɛn de wi fɔ de wet fɔ. Lɛ wi tray fɔ du di bɛst. Yu rightly mention we dɛn bil Pademba Road, na fɔ bin jɔs few pipul dɛn, smɔl set of pipul dɛn. Naw we yu go na da prizin de ɔ correctional center, yu de si more than thousands of people, right? Cluster in one location. Facilities are not there. Mark you, when the courts de go into recession, di prizin de kam gi an update to the judiciary, the status of the prison, aw di correctional center de. Dɛn gɛt a whole tim we de kam fɔ prizɛnt di status. Na da say de a si usay di prison officer we bin de gi di update as to aw di prizin de, ivin usay di prisoners dɛn de go sidɔm ɛn du wetin dɛn kɔl defecation. Na dɛn, could you imagine, dɛn blak bol dɛn, na in te tide de na da kayn say de. Ivin di fud we dɛn de kuk fɔ dɛn, satin tɛm dɛn de, i tasteless. Dɛn de gi dɛn update dɛn de. A mɛmba di Supreme, one of the judges, is it Justice Evans, we bin de klos di session? I se, "Bo, year in, year out, wi dɔn mek recommendations fɔ most of dɛn tin dɛn de. Wetin na di issue?" So fɔ mi, if dɛn de tek dɛn kayn stɛp dɛn de, it's like we di kɔntri nɔ gɛt di sistɛm usay yu go jɔs detain sɔmbɔdi, i kɔmɔt, i tek yu bak to di lɔ, yu pe penalties. Bikɔs so wi dɔn si a change of name from prison to correctional services. Yɛs. Instead of the change of name, wi dɔn rili gɛt a change within the system. Bɔt na in mek a de yuz di tu nem. Bikɔs if yu se correctional center, yɛs, we yu go de, sɔm modification de, yu go si usay di wan dɛn we de du trenin, wɛl, dɛn dɔn opin akawnt fɔ satin wan dɛn we dɛn no se yu de de naw fɔ sav yu time of sentence. Bɔt we yu de de, yu de involve yusɛf into activities, training and the likes. Bɔku de naw we de du dɛn smɔl smɔl tin ɛn dɛn gɛt, yu no, mɔni na dɛn akawnt so dat if dɛn kɔmɔt, dɛn go gɛt wetin wi kɔl startup capital. Bɔt as wi de se, more need to be done. Dɛn nid fɔ du mɔ so dat di nem correctional center, bikɔs nɔto fɔ lɛ yu go kip sɔmbɔdi. Correctional center min da pɔsin, da in bad we we dɔn lid am to da prizin, if i de de, na fɔ lɛ i rifɔm insɛf, we i go kɔmɔt, so dat i go bi di bɛst pɔsin na sosayti. Nɔto fɔ we i go kam bak, i kam tɔn bak anɔda, yu no, lɛk wi kin si. Sɔm man de bost, "A go du yu dis, a go ledɔm na jel, a go du yu dis, a go du dis." I min se wi nid a lot of reforms, bikɔs nɔto fɔ lɛ yu go kam bak ɛn se yu go du dis pɔsin dis, yu go ledɔm na jel. Dɛn du a lot of psychosocial work within the prison. Training. Tɛl da pɔsin de se we yu dɔn kam, nɔto fɔ lɛ yu go bak, yu kam kɔz havoc ɔ yu go bikɔm hooligan, rayt? Ɔ mɔ troublemaker na strit. If yu kam, di nɛks tɛm, na dis, na dis. Bɔt lɛ i bi se counseling, teachings, skill trainings, dɛn gi dɛn pipul dɛn so dat, yu no, wɛn sɔmbɔdi kɔmɔt frɔm correctional center, i go bi di bɛst pɔsin alive. All right, thank you very much. I'll bring inside Melvin. Di congestion ɔf wi correctional service na a big challenge. Bɔt lɛ wi luk bak at the root problem. The fact that wi gɛt delay in the proceedings of some certain case dɛn, sɔm man dɔn de go na kɔt, i de in remand for over 5, 6 years. And also the way how some judgments dɛn kin made, pɛti pɛti ɔfɛns dɛn we sɔntɛm pɔsin go pe fayn fɔ di ɔfɛns dɛn de, dɛn go sɛn di pɔsin na remand na Mile Correctional Center or so on. Ɔl dis naw de kɔntribyut to di fact, to the problem of congestion we wi de gɛt at wi sɛnta. Wɛl, firstly, wi fɔ establish dat di jel yad de ful ɔp bikɔs ɔf pipul dɛn de kɔmit kraym. Rayt. Ɛn nɔto di kɔt ɔ di polis in fɔlt fɔ mek jel yad ful ɔp. Na societal and environmental and a long list of factors we de kɔz wetin dɛn kɔl drivers of crime. And in fighting crime, mi nɔto criminal scientist ɔ criminologist, bɔt if yu du ridin, yu gɛt several ways fɔ fɛt kraym. You cannot, I mean, if yu wet fɔ judicial week, you are already reacting to situation. So yu gɛt fɔ wet te di pipul dɛn kɔmit di kraym. So di judicial week fɔ mi, i laudable, bɔt i reactionary. And the judiciary alone cannot fight crime. We na di bottom line conversation. So first, we must understand the drivers of crime. Things like greed, na in de mek pipul dɛn kɔmit. Things like poverty, na in de mek pipul dɛn kɔmit. Things like dissatisfaction, na in de mek pipul dɛn kɔmit. Sɔm pipul dɛn biliv also things like unemployment, i de mek pɔsin dɛn kɔmit kraym, lack of self-control and self-esteem. So yu gɛt difrɛn skul, yu gɛt di mɔ ɛkspɛt opinion de as to wetin dɛn de muv kraym. Bɔt basically, if wi nɔ adrɛs dɛn tin dɛn we de mek pipul dɛn kɔmit, wi nɔ go gɛt am rayt. Ɛn i kam to di issue ɔf pipul dɛn de kɔmit wetin wi kɔl, wɛl, smɔl kraym. A nɔ biliv se ɛni kraym de na smɔl kraym, because for every crime, there is a victim to the crime. Ɛn da pɔsin we na di viktim, i de sɔfa sɔntɛm pas di wan sɛf we de go tru punitive action. So in terms of talking about crime, I mean, yes, kraym, yu go se, yɛ, yu gɛt major crime, yu gɛt minor crimes, but in this case, wans na kraym, na kraym. And for things like driving crimes, dɛn ɔl na kraym across the world. Yu gɛt offences, dɛn kɔl dɛn offences. Bɔt sɔm ɔf di ɔfɛns dɛn kin go wit fayn dɛn. Sure. And that's why long ago, if yu de fala di conversation with the judicial sphere, dɛn de tɔk bɔt di review of the Criminal Procedure Act. Dat dɔn bi a very long, long process so far. And we hope dat dɛn go dɔn da process de, bikɔs na de dɛn want fɔ rivyu di kraym, I'm sure crime register, crime definitions, ɛn ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Wi nid am, ɛn a tink se wi nid fɔ kɔl ɔn, in this case again, nɔto di judiciary, na di executive, bikɔs na di Attorney General ɛn Ministry of Justice, ɛn dɛn go champion da rivyu de. Of course, if wi want fɔ tɔk bɔt di judiciary ɛn in yon issue dɛn, political interference can never be far away. Looking at the appointment of judges, yu gɛt tu mɔdɛl. Ɔda kɔntri dɛn, dɛn gɛt a panel we de du selections, bɔt ya in Sierra Leone, i sɔpoz fɔ bi di Judicial and Legal Service Commission in consultation with the president. Bɔt aw da consultation de bi dɔn, Sierra Leone Constitution nɔ difayn. Wɛl, i difayn consultation, bɔt di we i difayn am, i se consultation, if a tɛl yu sɛf na consult, a dɔn consult yu. In this case, it's just passive, it's not active. I mean, from you to you, not me to you and you back to me. Of course, the issue of the bail policy, a dɔn tɔk bɔt dat. Dat insɛf na siriɔs wan. Wi si aw i bin bɛt Mohamed Kamarainba. Dat sɛf fɔ bi looked at if wi want fɔ se wi depopulate di prizin. Bɔt egen, a want fɔ se, lɛ wi nɔ yuz depopulation of the prison as an excuse fɔ lɛ pipul dɛn de rɔnawe frɔm jɔstis o. Bikɔs if nɔt, wi go gɛt a crime-ridden nation. If wi se bikɔs Pademba Road dɔn ful ɔp, so man dɛn de du ɔl kayn bad, se, e, bɔt dis, ɛn dɛn de kam pul a Legal Aid. Wi fɔ bi kiaful o, bikɔs di victims of crime na dis kɔntri de bɔku ɛvri de. Talking about petty or major, ɛvri de pipul dɛn de shinka pipul. So we wi de tray fɔ se bikɔs jel yad dɔn ful ɔp, so that means sɔm man fɔ de kɔmɔt, wi fɔ luk at the other hand of that. Of course, depopulating should not be an excuse for judicial evasion, lɛk a dɔn se. And like I say again, the judiciary reactionary, look at granting of bail and releases and the good behind decongesting the prison and, of course, wetin i min fɔ jɔstis. But of course, lɛk a se, we yu tɔk bɔt jɔstis, yu tɔk bɔt di victims and yu de tɔk bɔt perpetrators. So in as much as ya wi de luk at de tɔk bɔt mɔ on the perpetrators' rights or so-called convicts' rights, bɔt wi nɔ fɔ ɛva fɔgɛt di victim in rayt. Ɛn if yu luk di TRC ripɔt, wi gɛt a classic kes dɛn de we de tɔk bɔt wetin fɔ du for the victims of the war, wetin fɔ du to the perpetrators of the war. Unfortunately, Sierra Leone so monofocal, most tɛm wi prifa fɔ protɛkt perpetrators than victims. Most of the policies and programs, if i kam pan rep naw, na aw fɔ pɔnish di convict of the rape, rather than fɔ wi luk at aw fɔ rehabilitate di wan we dɛn rep. Yɛ. So wi nid fɔ gɛt da balans de in wi judicial and legal processes so dat wi go gɛt a fine balance between the convict's rights and that of the victim's rights. All right, thank you very much. Now move further to another story. The Electricity Distribution and Supply Authority has revealed they are embarking on a massive identification of electricity irregularities and also implementation of rapid response operation to curb electricity irregularities relating to illegal abstraction, unmerited supply, and faulty meters, among other things. This is coming after the authority apprehended two persons who were involved in illegal sales and tampering, and also discovered activities of illegal abstraction at IMAT community. According to the communication manager, SANEPO, the act is illegal and a deterrent to revenue generation, and no stone will be left unturned in the operation. Samuel Tony Sawyer filing this report. Revenue collection is one major focus in the business of electricity distribution and supply. However, according to communications manager at EDSA, illegal activities keeps impeding the process of revenue collection. In a press statement issued by Electricity Distribution and Supply Authority, the authority says it has conducted a raid in some areas within Freetown and have apprehended some culprits who have engaged in illegal sales and tampering of meters. The authority also disclosed some form of electrical abstraction at IMAT community. With such an act, the authority says it is embarking on a raid operations to address electricity irregularities. SANEPO also says, based on investigation, the authority learned that the actors have a cartel which facilitates such act. This has been the problem or the challenge faced by the sector. Several persons have been found engaged, and we, based on our intelligence and our parades, we've also been discovering that several people are stealing electricity and not paying for it. And that has been disturbing the authority's ability in generating the much needed revenue to sustain and optimize its operations. We have our guys now on the field checking meters, checking poles, checking connectivity to ensure that customers are appropriately and accordingly connected on the grid without being engaged in illegal abstraction of electricity. SANEPO further says the authority is calling on everyone who is experiencing any form of electrical issue to report at their office for prompt adjustment. That is why we have issued out the press release to inform our customers to say, if you know you are engaged in illegal abstraction, if you know you have unmetered supply, if you know you have tampered meters, if you know you have burnt producing meters, if you know you are also connected on other sources of getting electricity without paying for it, it is time for you now to report yourself to EDSA so that we can rectify it. It's a massive work, and it's a massive investigation we've embarked on, and we are not going to leave no stone untouched. The operations will take effect immediately, and the authority says it is encouraging all defaulters to report at their office and that investigations on the apprehended persons are ongoing. Samuel Tony Sawyer, AYV News, Freetown. Wɛl, plɛnti tɛnki to Samuel Tony Sawyer fɔ da ripɔt de. A go stat wit yu, Melvin. Dis nɔto di fɔs tɛm wi si EDSA de bak on dɛn kayn ɔpreshɔn ya of electricity theft and also illegal connections around the city. Dɛn dɔn de du dis ɔpreshɔn for the past years, but yet still di prɔblɛm stil de kɔntinyu. Usay dɛn de mis am rɔng? Usay dɛn de gɛt ɔl dis tin rɔng? Bikɔs di ishu ɔf ilɛktrisiti is very much challenge in the country. Ɛn dis de kam at a time also we wi si EDSA de propoz, wɛl, a mek fɔ ɔndastand se dɛn dɔn ɔlrɛdi aksɛpt, di Water Regulation Commission so dɔn aksɛpt di increment in tariff fɔ EDSA ɛn so. without due engagement with the public. Ɔl ɔf di pipul dɛn bin de shinka pipul dɛn we de bay 50,000 ɛn gi dɛn 27 yunit. Yu bay 100, yu gɛt 30 sɔmtin yunit. Dɔn naw, di bɔdi we rispɔnsibul fɔ safeguard the interest of the public de go ahead without no further engagement and consultation with the public, without even explaining what is informing this. This is the thing we de tɔk bɔt, we pipul dɛn want fɔ rɔn gɔvmɛnt ɔ want fɔ rɔn state institutions lɛk aw dɛn de rɔn dɛn personal homes. This is not what governance is about. Yu want to take such kind of consequential decision, yu engage. So, lɛ wi luk at di ishu ya. A kin fil se na wi we de nɔmɔ, wi fambul dɛn we de na di slum eria dɛn nɔmɔ de ya na bikɔs di ples kin chok chok, wan mita kin sav dɛn 10, 15 os. Bɔt we a yɛri IMAT, a shɔk. Bikɔs mi yon imprɛshɔn fɔ as a Freetown boy, we dɛn se IMAT, by right, ya na affluent area, you like it or not. Lɛk pan bɔdi de sɛf, di imprɛshɔn we wi gɛt, we yu de IMAT, you are sufficient, you are well off. So if, wɛl, in my opinion, di brɔda dɛn sɛf we de na IMAT, na in mek i fɔ bi fayn, lɛ dɛn kɔmɔt na do, udat na di pipul dɛn we involve, us os de. Bikɔs yu nɔ kam fil se dɛn se na wan minista in os ɔ wan dayrɛktɔ in os, yu no, ɔ wan big, yu no. So i fayn fɔ nem ɛn shem. Lɛ wi nɔ fɔgɛt egen se na allegation so far, ɛn i siriɔs. Bɔt egen, wi fɔ kip a fine balance in the conversation. Lɛ wi nɔ tray fɔ kriet a pikchɔ se na di wan dɛn we de tif layt na dɛn mek blackout de. Is that the case? So we pipul dɛn kin prizɛnt dɛn tin dɛn de, what is the magnitude of electricity abstraction or theft? Aw commensurate i bi with regards to the generation? So lɛ pipul dɛn nɔ kam fɛn we fɔ kam, yu no, Salon pipul dɛn gɛt da reggae dɛn de we di big tin de de so, dɛn de balans am ɛn go to di smɔl tin. So by the time yu si di big tin, yu dɔn fɔgɛt. So the bottom line here is wi stil gɛt chalenj in the electricity sector. So if na wan ɔf di chalenj dat, i fayn. But what is the biggest challenge na di electricity? Na theft, na generation, na transmission, na capacity? So na dat a tink se fɔ mi na di big ishu. Of course, di wan we dɛn de tif layt, nɔto tide. So yu aks di wan dɛn we dɛn dɔn kech trade, wetin dɔn apin wit dɛn? Bikɔs if yu sɛt ɛgzampul pan sɔm man, sɔm man go fred. Dɛn se dis ret ya, wɛl, wi dɔn tro di se dɛn ret ya, wi op i go bi sustained. Bɔt a nɔ fil se usay wit modern technology, yu nid fɔ go grid pɔsin we de tif layt. Tɛknɔlɔji dɔn mek am so pɔsibul naw dat yu onli nid fɔ kam ɛn skan di eria. So a go ɛnkɔrej dɛn fɔ ad dɛn tɛknɔlɔji, upgrade dɛn sistɛm. Yɛ, sistɛm. Wherein frɔm ɔfis, if yu no se Melvin in os we i de na, lɛ wi se Kent, i de tampa. Yu fɔ ebul fɔ gɛt di nɛtwɔk fɔ ebul gɛt technological safeguard infrastructures fɔ tɛl yu bɔt tampering. A no se dɛn gɛt a scanning device, bɔt dɛn nid fɔ du mɔ. Dɛn nɔ nid fɔ wet te pas dɛn dɔn tif layt. Yu nid fɔ ditɛkt am once it's been tampered with from the onset. So a tink se tɛknɔlɔji nid fɔ ɛp dɛn yanda. Dɛn mɛnshɔn cartel. If yu de mɛnshɔn cartel, na siriɔs allegation dat de. Udat dɛn na dis cartel? Na ɔdinari pipul dɛn lɛk mi we na novice pan electricity, electrician biznɛs? Of course not. Na pipul dɛn we gɛt aydia pan di biznɛs, we de rɔn di reggae, di cut and join. So we yu se na cartel, da man we tɔk se na cartel, i nid fɔ tɛl wi mɔ, udat na di sɔspɛkt na dis cartel, ɛn aw di man no se na cartel. Dɛn tɔk bɔt sustainable, optimal and electricity supply. Na dat wi ɔl de pre fɔ, bɔt way wi nɔ de gɛt am? Na bikɔs dɛn de tif di layt. Lɛ dɛn kam ɛksplen gi wi. Of course, cost of meter, wi si aw i go ɔp. Nɔbɔdi na dis kɔntri nɔ rez da ishu de. I jɔs go ɔp. Di pipul dɛn bin de bay am, a tink, arawnd 800. Wan mɔnin, i jɔs grap, i go 1 pɔynt sɔmtin. Nɔbɔdi nɔ tɔk. Bɔt we i kam fɔ lɛ dɛn kam inkris tarif, pipul dɛn de kam tɔk. Wi si di tarif bak. Dɛn de tɔk am naw se di tarif, dɛn wan sɛn am go ɔp. Dɛn wan sɛn am go ɔp, dɛn nɔ de tek consideration of the economic situation, dɛn nɔ de tek consideration of aw pipul ɛn aw sɔfaration bɔku, yu wan kam es tarif ɔp. Wetin mek? EDSA naw, wi dɔn no se naw EDSA naw, dɛn na dɛn sɛf, na dɛn yon intrɛst dɛn de sav. Bikɔs if yu gɛt sɔri at, fyuɛl de ɔnda, i de bombard pipul, ɔda ishu dɛn de. Bɔt maybe yu nɔ fil se dɛn gɛt a strong justification dat dɛnsɛf de yuz fyuɛl. Lɛ dɛn kam justify. If fyuɛl commodity dɛn de go ɔp, ɛn dɛn gɛt fɔ yuz fyuɛl fɔ provayd di savis to pipul, ɛn dɛnsɛf de tek am se i de afɛkt dɛn jɔb. A tink se, I mean, da agyumɛnt de fɔ mi, i izi fɔ bi countered. You can only mount such an argument we yu dɔn kam tɛl mi fɔs aw yu de compute di mɔni into units clearly. Dat na wan. Aw yu rich at di jɔstifikeshɔn fɔ gɛt dɛn nɔmba dɛn de? Dɛn yu go ebul fɔ kɔnvins mi se, wɛl, dɛn mɔni dɛn de we dɛn bin dɔn kɔmpyut i smɔl ɔ i bɔku. Bɔt yu nɔ du dat. Yu wan kam tɛl mi se mi ɛkspɛndichɔ, yu nɔ bin ɛnvisej dat. Ɛn lɛ wi nɔ fɔgɛt, EDSA is not a private institution. It's a state institution. So lɛ dɛn nɔ kam bigin tɔk to wi lɛk fɔ se dɛn na wan kɔpret kɔmpni we kɔmɔt Saudi Arabia or, no, this is a government institution. Gɔvmɛnt gɛt a lot of resources we dɛn de pɔmp. So fɔ lɛ dɛn kam naw, dɛn kam tɔk se dɛn kɔst, dɛn de rɔn at, dɛn de gɛt mɔ, dɛn kɔst higher than the income. Udat na di ikɔnɔmist dɛn we de de? Udat na di faynanshal ɛkspät dɛn we de de? Aw kɔm dɛn nɔ ebul fɔ kip dɛn buks rayt? Is it that the problem, in fact, goes beyond the technical? So fɔ mi, we dɛn instityushɔn dɛn de kam tɔk, bikɔs dɛn de provayd besik soshal savisis we gɔvmɛnt de ɛgzist fɔ. Ɛn naw if yu de kam, yu kam se yu wan kam es prays, wɛl, wi op dɛn go kɔnvins wi inɔf. And of course, rɛspɔns tɛm, pipul dɛn, di kɔmplen se dɛn mita dɛn de pwɛl, fɔ go lɛ dɛn go mek am, i de tek tɛm. So sɔm man nɔ go bia, i nid layt. So i de go baypas. Bɔt dat nɔ fɔ tɛl dɛn fɔ baypas, i nɔ de ɛp di kɔntri bikɔs di kɔntri de lɔs mɔni. And of course, dɛn se massive investigation, no stone unturned. Fɔ mi, fɔ lɛ a gɛt biliv in dat, una sho mi di os adrɛs we bin de tif layt na Imac, ɛn una na di pɔsin we gɛt di os we dɛn tap de. Ɔrayt. Ɔrayt, lɛ a bring in kam insay Solomon. Yeah. Uskayn impakt dis de gɛt on the electricity sector, the electricity theft and also abstraction we EDSA se dɛn currently de fɛt agens? Fɔ mi, a go stat wit di wɔd yuz, a cartel. Ɛn da leman we de dɔŋ yanda, we nɔ no natin bɔt ilɛktrisiti ɔ aw ivin fɔ kɔnɛkt, yu no, wan, tu kebul to di ɔda wan, nɛgativ ɛn pɔzitiv. Da cartel de na usay i kɔmɔt? Bikɔs na dɛn we de insay di sistɛm, na dɛn de du ɔl di cartel wok, rayt? Na dɛn no ɛgzaktli wich mita fɔlti ɔ wich mita fɔ go tek. Na dis kɔntri ya yu de si, yu de gɛt yu mita. Ɔda man de yuz di sem mita nɔmba. Dɛn dɔn du da wan de. Mi we sidɔm na ya, mi mita bin gɛt wetin dɛn kɔl pas we a go de, not knowing dɛn dɔn gi ɔda pɔsin. Pas we a go na di sistɛm. E, fɔ wetin? Bikɔs a nɔ bin de fɔ a while. We a kam, way dat fɔ apin? Na ya nɔmɔ yu de si dɛn kayn tin dɛn de. Bɔt lɛk wi de se, a tink se dɛn fɔ impruv ɔn dɛn tɛknɔlɔji. Usay, bɔt ɛvri mɔnt pipul de bay top up. Yu ebul no dis pɔsin se i nɔ de bay top up frɔm dis mɔnt to dis mɔnt, ɛn yu gɛt ɔl di data. If mi mɛmɔri go tɛl mi kɔrɛkt, fɔ wich a no se dɛn fɔ gɛt am. Ɔl mita na dis kɔntri, na tru sɔpoz fɔ rɛjista. Dɛn fɔ rɛjista dɛn. Yeah. So fɔ mi, aw yu go no, ɔ aw yu nɔ fɔ no se da mita we kɔnɛktɛd to Imat, fɔ di pas 2, 3 mɔnt, i nɔ de bay top up? Yu fɔ de no dɛn tres dɛn de, bikɔs di momɛnt da pɔsin de go bay, di sistɛm dɔn aksɛpt, yu no, wetin i dɔn go put insay. Wɛl, i go de yuz, lɛ dɛn nɔ yuz dis as a yardstick. Dis fɔ bi a kind of, I mean, technological issue we de within dɛm, we fɔ mi, a go se na negligence on dɛn pat. In the area of, you know, increase in tariff, a tink se i dɔn te wi dɔn yɛri da wan de, dɛn se dɛn dɔn kɔnsɔlt di electricity or water resources or whatever commission we dɛn dɔn ɔlrɛdi sidɔm ɛn nigoshiet se dɛn fɔ inkris. A mɛmba di ɔda de, di spokspɔsin, Sir Nepo, de tɔk se due to the dollarization, the forex, bikɔs na fɔrin mɔni dɛn de yuz fɔ bring kam matirial, ɛn fɔ wich dan dɛn nɔ go dinay am, na fakt. Bɔt egen, if na dat dɛn wan tag wi to, lɛ dɛn de kam awt to di pɔblik, as wi de se, rɛgyulali fɔ de tɔk to pipul ɛn ɔndastand di issues. Layt nɔ chip in any form. Dat lɛ wi nɔ ayd am pan wisɛf. Di wan we na di yutiliti wan sɛf wi de yuz, i ɛkspɛnsiv. Ilɛktrisiti nɔto chip tin. Very capitally intensive. Wɛl, fɔ mi, a go advays fɔ mek dɛn de du dɛn wok ɛn mek dɛn de mɔnitɔ dɛn sistɛm. Lɛ dɛn gɛt a data as to how many meters dɛn de awt. Yu no, if dɛn de go gi se dɛn de kriet eria dɛm. Wi ɔl no se ilɛktrisiti dɔn rili go. Bikɔs di siti de ɛkspand. Eria dɛn de we dɛn nɔ bin gɛt naw dɛn gɛt, dɛn nid transfɔma, dɛn nid ikwipmɛnt fɔ di ɔda eria dɛn fɔ gɛt, na mɔni. So if dɛn de tɔk bɔt, yu no, inkris in tarif, wi ɔl no se ilɛktrisiti nɔ chip, bɔt lɛ dɛn mek shɔ se the public is aware ɛn wetin di pipul dɛn de pe fɔ, mek dɛn gɛt am. Wan ɔf di tin we de lid to dɛn tif dɛn de na bikɔs di mita sɛf, wi de pe wetin wi kɔl electricity charges ɛvri mɔnt. Ɛn chajis we nɔ luk lɛk stebul. Bikɔs ɛvri mɔnt we yu bay na difrɛn. Nɔ, wɛl, yu gɛt di kɔmashal, yu gɛt kɔmashal mita, yu gɛt prayvet mita. Di kɔmashal mita in tarif, i luk inkris. Bifo, bikɔs a gɛt wan kɔmashal mita we dɛn de chaj na lɛk 14 pɔynt sɔmtin liɔn. Naw i dɔn inkris to 15 to 16, yu no. Mi nɔ ivin ɔndastand di kalkyuleshɔn. Wɛl, nɔ, na difrɛn tin a risiv. We na prayvet mita yu gɛt. Wɛl, na di kwɛstyɔn da wan de naw wi aks. So aw dɛn de du di kalkyuleshɔn? So da kalkyuleshɔn de, if inkris dɔn go ɔp, lɛ wi no se i dɔn go ɔp ɛn di savis chaj dɔn go ɔp. Bɔt a de ɛmfasayz ɔn di savis chaj. We pipul dɛn kin gɛt ishu wit dɛn mita dɛn, bɔt fɔ lɛ yu kɔl dɛn pipul ya fɔ kam, na mɔni yu de pe bak. Na yu go kam bak, yu bay, ivin if yu kɔnɛkshɔn gɛt kɔroshɔn, na dɛn fɔ kam klia da tin de, bɔt na yu de kam bak, go we dɛn kam, transpɔteshɔn and the like, bikɔs yu nid am, rayt? Yu nɔ go dɔn put yu tɔp ɔp na yu mita, dɛn yu nɔ du di nidful. So fɔ mi, lɛ dɛn stɛp ɔp di gem. Wi ɔl gɛt fɔ pe fɔ savis, bɔt lɛ dɛn spik to wi as to aw wi fɔ pe di savis, ɛn di savis we wi de pe fɔ, mek i bi deliverable. All right, let's move over to another story. The Director of Defense Public Relations and Information at the Ministry of Defense, Colonel Issa Bangura, has disclosed that a board of inquiry has been constituted to ascertain the action of RSLFA personnel that killed Foday Aliu, known as Big Fish, on the 21st of September this year in Freetown. The inquiry is to ascertain if the RSLFA personnel actions was done under national safety or acted within the code of conduct of the military. Here is the story compiled by Mohammed Lamin Banya and read by Elizabeth Momoh in the studio. September 21st this year, in the afternoon hours at Lightfoot Boston Street in Freetown, Foday Aliu, known as Big Fish, a notorious armed robber and violent thug, according to police, was shot dead by RSLAF personnel after exchanging fire. Big Fish was said to have snatched the rifle of a female police officer that was deployed at United Bank of Africa at Charlotte Street in Freetown before he was killed. While giving update on RSLAF involvement on the incident, Director of Defense, Public Relations and Information at the Ministry of Defense, Colonel Issa Bangura, said self-defense is the first line of action a person, including security personnel, will take into consideration during crises, adding that information with regards findings and recommendations on the incident will be provided after the investigation will have concluded. Fɔ an incident like this we de apin normally na di kɔntri, di armed forces de ɔlwez constitute a board of inquiry fɔ determine whether the action of the soldier, whether i de in line with national safety or on personal safety. Ɛn as a de tɔk to una naw, di board of inquiry, dɛn dɔn constitute am, we go sidɔm ɛn luk into circumstances we surround the loss of life of a brother of this nation. Speaking on the current state of security in the country since the Foday Aliu incident, Head of Media, Sierra Leone Police, ACP Braima Kamara, notes that the country is peaceful and things are back to normalcy. And while giving recap of the incident, he says, Wetin de rili apin? Wan fala we dɛn de kɔl Foday Aliu, dɛn de kɔl am Big Fish as well. Na sɔmbɔdi we wi kɔnsida fɔ bi bad baba, ɛn i dɔn de put an pan tin dɛn we nɔ kɔrɛkt. I bin aproch ɛn i tek, wɛl, i jɔg wan rayful frɔm wan polisman we na OSD, we bin diplɔy na Charlotte Street, ɛn dɛn i stat fɔ faya at random. Wi mek ɔl kayn ɛfɔt, ɔda pipul dɛn, ivin di ledi we i tek di gɔn frɔm, fɔ tray fɔ bɛl am ɛn fɔ koks am fɔ lɛ i go ritɔn ɔ lɛ i drɔp di wɛpɔn, ɛn lɛ i stɔp fɔ du wetin i de du bikɔs i nɔ kɔrɛkt. Ɛn in akshɔn bin vɛri denjarɔs. I nɔ tap. I kɔntinyu fɔ faya lɛk sɔmbɔdi we gɛt fayarin kɔmpitishɔn. Ɛn so Whilst i kam na Lightfoot Boston Street, wan soja man bin gɛt fɔ kɔnfrɔnt am. Insɛf tɔk to am fɔ lɛ i go drɔp di wɛpɔn. Bɔt da wan de nɔ bin fɔl na gud yes. So na da tɛm de, dis Foday, bikɔs wetin bin de pan ɔ wetin bin de du, na tin we di lɔ nɔ gri fɔ, ɛn na tin we de put di pɔblik into harm's way. Di polisman, di soja man we bin de de disayd naw se, wɛl, wi gɛt di lɔ, ɛn di lɔ de, ɛn if dis lɔ de na fɔ wi ɔl. So wi gɛt fɔ tray fɔ neutralize am. Bɔt basically, i shut am ɛn i ɛnd ɔp fɔ day. Elizabeth Momoh, AYV News, Freetown. Plɛnti tɛnki to Mohamed Lami Banya we put togɛda da stori ɛn we Elizabeth Momoh gi vɔys. A go stat wit yu, Melvin. The institution of an inquiry into this incident, na sɔntin we yu ɛkspɛkt? Wɛl, a min, a tink wan ɔf di kwɛstyɔn, ɛn a stil, wetin dɛn se, I'm still perplexed as to why na dis kes wi de gɛt inquiry, we wi dɔn gɛt several other cases bifo dis wan we involving persons in the security sector, shooting and killing people. In fact, in other cases, armless people, and there are no inquiries mounted or commissioned. So why this case? And for me, we should be very careful as to why this case. The first, the rationale, listening from the security experts, the rationale is they are now trying to adjudge, or they want to find out whether the security in action justifiable or not. Wɛl, mi nɔto security expert tu. A nɔ wan de bi soja man, a nɔ wan de bi polisman, a nɔ wan de wok na di security sector. Bɔt wan tin we a no, na dat in wetin dɛn kɔl rules of engagement, if pɔsin ol gɔn, i shut yu, yu gɛt rayt fɔ shut bak. So let's first establish whether the deceased bin fɔs gɛt gɔn, wan, i bin shut, tu, dɛn fɔ lɛ wi bigin fɔ ivin attempt fɔ tilt wi maynd whether it was that action by that soja man was justifiable. Fɔ mi, lɛ mi fɔs state dis. Big Fish na bin mi neba na New England Ville. A sabi am vɛri wɛl. A no in relatives dɛn ɔl vɛri wɛl. Ɛn wan tin a nɔ go fred fɔ tɔk na ya, of late, mi nɔto psychologist o, mi nɔto mental expert o, a go tɛl yu se mentally of late, di Big Fish we wi bin sabi na New England, nɔto da Big Fish de. Wetin responsible fɔ dat? Wɛl, di wan dɛn we na expert in mental health, dɛn gɛt fɔ luk into dat. But whether that action of that soja man was justifiable, bra, if yu lɛk na Amɛrika sɛf, wi dɔn si ɔda kɔntri dɛn we yu go on knife attack, jɔs nɛf, we yu de stab, we yu de attempt fɔ stab pipul dɛn, dɛn de neutralize yu, we na kil. Less to talk about somebody holding a gun. So a nɔ ivin no wetin dis investigation. Wɛl, dɛn fɔ opin investigation, ɔl di wan we soja, we security forces dɛn dɔn kil. If not, there is something demotivating in this. And according to the two, as di tin we dɛn luk at, national safety and also if i act within the code of conduct of the military. Mi nɔto expert fɔ national safety, bra, if da man de fɔ bin bigin faya, wetin wi fɔ bin de tɔk na? Within the code of conduct. Wɛl, dat na fɔ dɛn naw. Wɛl, if una wan kray to court martial, lɛ mi tɛl di military, di pɔblik gɛt fɔ sɔpɔt da soja man de. Bikɔs on the immediate, wan de wi nɔ si se pɔblik de sɔpɔt security forces lɛk da incident de. So if una se una want fɔ court martial am ɔ investigate am, let me just say this from the onset. Yɛs, ɔda pipul dɛn de we go want tɔk bɔt human rights and the rule of law, but in that situation, I think that soja man acted correctly. Lɛ wi bi realistic. Wi de wach international news, America ɛvride. Yu nɔ kres. Israel, i de bi. Ɔda kɔntri dɛn de bi. So way yu want fɔ naw, so wetin dɛn go kriet so wit dis? Ɔda soja man tumara, yu go si dɛn di sem pɔsin, i go fred. I se, "E, lɛ nɔ kam go put mi ɔnda inquiry." So for the public interest, mi, a dɔn monitor di stori. On the aftermath, gauge public opinion. Wi na jɔnalist dɛn. Ɛvribɔdi commend the action of the soja man. Way mek? Yu no se Salon pipul dɛn ful? Bikɔs da man fɔ bin jɔs tɔn am so fɔs na Treasury Building. Yu no ɔmɔs man dɛn, i fɔ bin jɔs pɔynt am ɔp sɛf, da nyu bildin. Lɛ wi bi realistic. Ɔ i tɔn am na da SAFECON. Ɔ i ivin tɔn am insay di bank. Na so wi fɔ bin de tɔk. So way wi want fɔ bigin victimize pipul dɛn we dɛn de du dɛn wok? We ɔda pipul dɛn de abuse dɛn gɔn, dɛn de lɛf, dɛn de pas fri fri wan. Ɔ wetin, na bikɔs na Big Fish? Nɔ, dis kɔntri fɔ bi fɔ ɛvribɔdi. If da soja man dɔn akt in mi opinion, national security, bikɔs da wan we man de fɔ bi ebul to kil pas, ɔmɔs magazin de de? Lɛ dɛn kam tɛl wi ba. Ɔmɔs bulɛt de insay da wan rounds de? Yu no ɔmɔs pipul dɛn fɔ bin dɔn day? If i fɔ bin dɔn kil kil pipul dɛn, na so wi fɔ bin de tɔk? Ɔ nɔto se i fɔ bin dɔn rɔn go dɔng Wallace Johnson Street, na so di kes fɔ bin bi? Lɛ wi bi realistic. We pipul dɛn du gud, lɛ wi tray fɔ wetin sev dɛn. If Big Fish fɔ bin dɔn kil pipul dɛn, na so wi fɔ bin de tɔk? So naw di soja man, But is it not the fact that na in layf also we go mek? Bɔbɔ, bra, if na mi wan gɛt layf, i go mek 10 layf, 10 ɔ 20 layf go. It's just common sense. It's called the rules of engagement. Bɔt lɛ wi bi realistic. Lɛ wi nɔ bin tɛl pipul se wi gɛt sacred cows na dis kɔntri. Wi dɔn si, na sins dɛn bigin kil soja man ɔ polisman, dɛn bigin shut ɛn kil. Way na bikɔs ɔf dis wan gren kes? Way na bikɔs ɔf Big Fish? We di man, first of all, was it right fɔ lɛ i disarm pɔsin we ol gɔn? If na ɔda pɔsin fɔ bin du am, na so wi fɔ bin de tɔk? Ɔ in kes da man fɔ bin go on a shooting spree, na so wi fɔ bin de tɔk? Ɔrayt, wi want fɔ si, lɛ dɛn mek, a wish dɛn go mek di investigation public. Lɛ wi go gɛt infɔmeshɔn, lɛ wi no, lɛ wi si wetin na di kwɛstyɔn we dɛn aks. Udat na di wan we na da panɛl de? Wetin na di kwɛstyɔn we dɛn aks? Wetin na di parameters we dɛn go yuz? What is in national interest? What is in the code? O, so if a bin go faya di man na in fut, oke, lɛ wi se, assume naw se, oke, dɛn se, so a de, if a dɔn faya na in fut, yu faya na in fut, we yu wund am fɔs, i ol in yon weapon. Yu fil se i bikɔm mɔ deadly. I bikɔm mɔ deadly. Bɔt dis na common sense. Wi ɔl, dis kɔntri, lɛk, lɛ wi de lɛf dɛn tin dɛn ya so. If dɛn want fɔ investigate Big Fish in shutin, ɔl dɛn wan we dɛn dɔn shut dis BNTL, nɔ jɔs nɔ go fa sɛf bay di ilɛkshɔn. Lɛ dɛn investigate, lɛ dɛn kam investigate ɔl dɛn pipul dɛn de. Ɔrayt, lɛ a bring in kam insay Solomon. Wetin yu de luk fɔwad to frɔm dis investigation, dis inquiry? A wan lɛ Melvin put in yad dɔŋ. Yu si, di militri i difrɛn frɔm, yu no, di ɔda wing of the security sector, we wi go kɔl, lɛk, di OSD sector, rayt? Ɔ di polis wing. Di militri na wan kayn institution we dɛn govern by law ɛn dɛn strictly kin go bay dɛn code of conduct, as yu yɛri wetin di kɔnɛl ɛksplen. Wan, dɛn de luk at public safety and the national, I mean, national safety and the code of conduct, if fala prɔpali. Naw, mi we sidɔm ya, ɔlwez a kin se, mi na human right defender. Fɔ ɛvri loss of life, wi nɔ de, yu no, gladi ova am, na put am da we de. So a want fɔ se condolences to the bereaved family bikɔs dɛn bin dɔn bɛr di late Big Fish. Bɔt di incident we occur, rayt? Naw, fɔ mi, frɔm mi yon sources, ɛn da de we dɛn kɔmɔt bɛr, a bin de within a certain say we wan pan di relative, wi sidɔm, a bin fortunate fɔ tɔk wit am. Close, a nɔ go disclose di nem, bɔt na close relative we no mɔch. Dis Big Fish, lɛk we mi brɔda mɛnshɔn am jisnɔ, yu no, a ivin blem dɛn as famili. Una no se dis man dɔn gɛt mentally ill. I dɔn create wan havoc usay i tek kɔtlas, i threaten within the court system fɔ go State House. I yuz jihadi wɔd we wi si i bin offensive. I mean, da wɔd i bin offensive fɔ wi yon ɔda pipul dɛnsɛf, we bin de yuz Allahu Akbar, in another word, using threats with cutlass. Dɛn bin ebul fɔ ol am. Na within da period de, a tink dɛn men fɔ diskɔva se i dɔn gɛt sɔm mental distraction. Wetin a bin de tɛl dɛn? Dɛn se i bin de tek in medication, bɔt a tink i bin dɔn rich tɛm i fɔgɛt abawt in medication. Di moment i fɔgɛt abawt am, i de go mad. Way una lɛf dis pɔsin mek i go mad? Una no se una dɔn no in health condition, rayt? Una lɛf am dɛn kayn we de. Wɛl, di argument therein, na man we nɔ de yɛri in yon wɔd, i tranga is, dɛn kayn stɔf dɛn de. Bɔt may his soul rest in peace, rayt? Lɛ Gɔd fɔgiv am fɔ di wrongdoing. Ɔl wi kin se on the inquiry on the military aspect, militri na so dɛn kin du. Wɛn once, ivin if na fɔ, ivin within, lɛ wi se wi de in di war situation, rayt? Sɔntɛm yu si, yu, Bɔt Solomon, di issue ya ultimately na inconsistency. A de kam, a de kam, a de kam, a de kam. Yɛ. Consistency, a de tɔk se di militri difrɛn frɔm di ɔda arm of security. Oke. Na dat a want fɔ mek yu ɔndastand. Di militri, if yu du ɛni havoc, dɛn de set up a tribunal ɔ dɛn de inquire wɛda wetin yu du, if i kɔrɛkt, dɛn de kam bak to di pɔblik. Investigate pan dɛn rod. A de kam. Na ɔda dɛn go du operation. Dɛn bin investigate am. Na dɛn investigate am. A nɔ tink se i privy to di investigation. Nɔ, wetin na di outcome? Dɛn investigate da wan de, rayt? Bɔt lɛ wi dil wit dis wan. Dis wan, dɛn want fɔ no bikɔs yu si di civilian dɛn ɔl we de wit am. Dɛn rili gladi. Dɛn jubilate fɔ di militri man we sev lives and property da de de. Jɔs lɛk we i put am. If Big Fish bin tek da gɔn, i fes am, lɛ wi se i fes Gloucester Street fɔ klaym ɔp, go towards, go bɔs na Siaka Stevens Street. A tink ivin di polis ɛdkwata sɛf, bikɔs wɛn i bin de kam, di fɔs OSD dɛn we bin de kam arawnd, dɛn fil trɛt. Had it not been the military man wit in braveness, i kam ɛn mak yu, i yuz di militri tam. Ivin if na wa yu de, lɛ a nɔ fɔgɛt da say de. If di ɛnimi kam, i sɔrɛnda, yu nɔ gɛt nid fɔ faya am o, as a military pɔsin. Na in mek wɛn sɔmbɔdi de in distans, lɛk wetin i du so, i de ɔlt a man. I de tɛl yu se, "Halt! Who comes there? Are you a friend or enemy?" Rayt? Yu ebul fɔ tɛl da pɔsin de, di militri man se, "I am this, I am that." Lɛk da de de, wɛl, bay wetin wi yɛri, drɔp di gɔn bikɔs na sivilian. Bɔt i rifyuz. Ɛn wetin wi si, dɛn se na trɛt to ivin di man we go, we na di militri man fɔ go si di sityueshɔn. So dɛn i shut ɛn fɔl, rayt? Fɔ mi, di invɛstigeshɔn na fɔ lɛ wi kɔl da man as hero. A tink se na in gɛt fɔ kam awt. Nothing else, bɔt na so di soja de biev. Ɔrayt, lɛ wi jɔs want to. Nɔ, na so dɛn go biev. Na so di soja de du. Da man, nɔ, i nɔ go fri. Da man, na so dɛn go du am. Dɛn want fɔ no if wɛda i du di wok appropriately or not. Na fɔ dɛn yon eria, na so di militri kin du. Lɛ wi jɔs want. Thank you. Dat na rɛkɔmɛndeshɔn. Dis wan frɔm Fode Mustapha we se there should be a way to punish people without incarceration. Fines and community service is a way to free up space in Salone. If all protesters are loitering accused are released today or punished in another way, there will be no problem of overcrowding. EDSA is incapable of handling our energy needs. I inquired to pay for someone after hearing on Radio Democracy that he has been sentenced to years for the theft of a mobile phone costing 1.5 million leones. Just 2 months of salary will make him useful in society. I sent a message twice to the judiciary to pay, but never got a response. That individual should never be jailed, wasting his life for such an amount. I don't know where the judges got their educations from. The action of the young soldier was justifiable. Mola Ebo is saying, I think the police is wrong to brand the deceased Big Fish to be armed robber and criminal, because only the courts of law have the power to say so if you have been convicted by the court, and if he was a criminal, why the police allowed him to roam freely around? And for the investigation, one may wonder why the presidential guards are yet to be investigated for their conduct. Abdullahi here de se police in Australia have shot and killed many people for threatening police with knife. The military officer had to be compensated for saving lives and properties during that period. Fode Mustafa again is saying this show how selective justice is served in Sierra Leone. The slain person might be connected to the system. This is simply the duty of the government to secure lives of citizens. This should have been applied to all the shootings that happened in the country over the years. Government knows its responsibility, but always will choose when to apply it. This is a government problem in Salone. You are definitely right, my brother. The soldier really tried, because if Big Fish should have killed a soldier, what will we say? My deepest condolences to the family of Big Fish, but also the officer has a great responsibility to ensure that lives and properties are protected. Worry Boy is also saying, what's the action of the military against the presidential guard, or are they sacred cow? What about the killing of Samson and the police, that police killed without doing anything? Forget about how i de tɔk, calculate with. Oke, naw jɔs, dis tɛm wi gɛt bɔku bɔku mɛsej we dɔn kam. Free, just in 1 minute, naw jɔs rispɔnd to di mɛsej ɛn kloz di sho. I'll start with you, Melvin. Salone, na wi ɔl gɛt am. Mek pipul dɛn du gud, lɛ wi aprishiet dɛn. Bikɔs wi dɔn si a lot of bad we dɔn apin ova tɛm. This is not a political issue. Dis dɔn rɔn in the veins of previous and current governments. So da ɔfisa, duya to in superiors dɛn, duya if i dɔn du bad sɛf, duya wi di pɔblik, mek i lid di kampen. Se duya da man de, wi fil se i nɔ du bad. Ivin if una military code of conduct se, a yɛri ɔda pipul dɛn tɔk se, we pɔsin tɔn in bak, yu nɔ fɔ shut am. Wɛl, una kam wit di ful vidio, bikɔs ivin di vidio we de na pɔblik is seemingly an edited video. No video nɔ de we mi si we actual action de tek ples. So wi dɔn wach di ful video. Fɔs, wi gɛt fɔ corroborate. In ɛn di soja man dɛn bin tɔk. Wetin dɛn tɔk? Na tru se i bin shut di soja man, as many pipul dɛn de account? Ɛn da panel de, yu nɔ nid fɔ go put minit, bɔt nɔ, una nɔ nid fɔ west tɛm. The actions was very, di public sɔpɔt am. Ɛn Salon pipul dɛn, bɔku pipul nɔ de sɔpɔt sɔntin na Salon fɔ natin. So di ɔda soja man, if una nɔ tek tɛm dil wit am, tumara ɔda kres man perceive it, maybe not in the case of Big Fish now, bikɔs na dɔkta dɛn go se i kres ɔ i nɔ kres. Ɔda, lɛk aw wi si na Amɛrika. Amɛrika, in fact, wetin na di excuse dɛn we dɛn sɛns lɔya dɛn de du naw? We wan man dɔn go ɛn shut shut dɛnsɛf fo, fayv, sɛvin, 10 pipul. We dɛn de kɛr am go na kɔt, wetin dɛn lɔya dɛn de go du? Dɛn de go argue under mental insanity. Na dat dɛn wan kam wit na Salon. What if, lɛk we da pɔsin se, what if na di soja man fɔ bin shut? That's it. Aw wi fɔ bin de tɔk am? Yeah. So da soja man de, a nɔ promot am bikɔs if wi nɔ tek tɛm andul da soja man de in kes, ɔda soja man ɛn polisman dɛn, dɛn go de fred fɔ akt we satin tin de bi. Tek am se, lɛ a nɔ go akt dis nɔnsɛns, di pɔsin we a de go akt, i gɛt ɔda, yu no, i gɛt higher powers. Nɔ, nɔto so Salon fɔ rɔn. All right. So di famili, of course, wi gɛt a lɛsin fɔ lan dat if yu gɛt fambul we nɔ de fil oke, mek shɔ dat yu ɔlwez de monitor ɛn monitor in muvmɛnt. And of course, to wi yɔŋ man dɛn, satin mɔni na dis wɔl we Gɔd gi yu, yu gɛt fɔ no wetin yu de du wit am. Bikɔs mɔni, lɛk yu se, i swit, bɔt we yu dɔn yus fɔ it am bɔku bɔku ɛn yu nɔ gɛt am, that is frustrating and natural cause of depression. So lɛ wi ɔndastand dat. Lɛ wi de drɛg, manej yu smɔl tin we yu gɛt ɛn manej am wɛl. Yeah, dat go bi mi. Fɔ mi, a tink se, on the Big Fish side, ɔl di advays we a go gi to whoever dɔn fɛn insɛf in da kayn situation, lɛ wi advays wi musician dɛn, bikɔs dis gangsterism nɔ de na Sierra Leone. If yu dɔn liv na Amɛrika, yu dɔn si usay dɛn de shut shut gɔn. Yɛ, wi nɔ gɛt da kayn kɔlchɔ de na ya. So lɛ dɛn deviate frɔm dat. Lɛ dɛn, yu no, kɔmɔt frɔm da gang. Yu no, bikɔs dis dɔn te we i stat. Nɔto tide. Di sem Big Fish, yu yɛri wit di LAJ and the others na bich, wi yɛri firing. Bɔt tank Gɔd naw, dɛn klik biznɛs, dɛn tin dɛn de, I mean, di lɔ dɔn de surmount dɛn. Na in advays, plis, Sierra Leone nɔ tan lɛk dɛn kayn ɔda stet. In other West or the Western world, wetin mi si, you can't threaten the cop. Dɛn kɔl am di kɔp. You don't threaten the cop. Ivin if polisman tɛl yu se halt, usay i tɛl yu se halt, put yu an ɔp. Di moment yu pas yu an biɛn, dɛn de wan yu fɔ da wan de. So that's, lɛ wi bigin ɔndastand the rules of the game. All right. So fɔ mi, wi de se di layf we go, lɛ wi ɔl se sɔri and condolences to dɛn famili de. Bɔt lɛ ɛvribɔdi, yu we na musician, nɔ tek da gangsterism na Salon. Wi nɔ gɛt am egen. Dis na warning. Yu we de sidɔm de insinuate issue, dis dɔn jɔs tɛl yu se di securities dɛn de, yu no, alert at every time. There is a framing the quotes in the report. I think it's very important. We I think di ripɔta de se, according to wetin di polis dɛn describe as a notorious armed robber and criminal. I think di polis gɛt a duty fɔ kam clarify da statement. Lɛ dɛn kam wit cases we kɔt dɔn convict late Big Fish of armed robbery. A nɔ se of other forms of crimes. No, well, dis we related to dis, a tink dɛn relate am to dis. Di moment yu dɔn tek gɔn, rayt, yu dɔn bikɔm. No, the police cannot be a judge in their own cause. But no, that's what they thought. That is for the court. Even though it's not taken to the court, but the instances prevail. That's what they spoke on. Well, it's an allegation still, an alleged armed robber and criminal, if that's the case. No, he took a gun. Well, many times. And when he took a gun, it's for an action. Many thanks to my two guests. No, dat soja man gɛt kombo. Na hero hands. No, but don't. Many thanks to the two guests, Solomon, civil society activist, and also Melvin, we jɔyn mi tide na di sho. Wɛl, viewers, yu dɔn de wach Weekend Review we kam to yu na AYV Television, Channel 33. Many thanks to mi producer, Mohamed Lamin Banya, and also to the production team we put togɛda dis sho. Mi we kam wit di sho to yu, mi nem na Ronald Juma Ovia. Till we meet again next week. Plɛnti tinkin, tata, and get a wonderful weekend.